Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abu Faisal Busdengor. Salamor baujute acá gorí onora beggún gom asó, alhamdulillah. Añíyo gom así, alhamdulillah. Onorar fuziyan, onora ze zeçé asó eçé, alhamdulillah, Allah ye onorare salamotor mazé, hefazotor mazé rakók. Añí uggúa dua foriyum, e dua uwá motolob beggúne zane, حسبنا الله ونعم الوكيل، إنا لله وإنا إليه راجعون. Añárattú ibá bade ar honó kessú nái. Añáre hoódde toiyari goríbolla añí fusár gorí de, ó koum ókkol. E mattar mazé añára uitaré loiyum de. Añí hoiddé, añí Abu Faisal hoiddé, añí añár bafe lorai gorí añár zeçáre mari félaiyé, cóhid gorí félaiyé, endilla añár hándanor mazé añctho zon cóhid óiye, añí yó cóhid óibolla saidde, añí nizoré nize hoiddé. Añár fúañti añí uitaré loiyum de, zene ki laçí uggúa loi aiyé. E matta endilla óibo de mamala. E matta Abu Ammaroré fún gorí ene bakka de Abu Ammaroré hoó diyum, e Abu Ammar Ataullah. E matta manúic ibáre Alekinor mazé lobi de, zibáye laçí uggúa loi aibó. Kiyólla? Abu Ammar beiman no. Abu Ammare koumor hámdorotor mazé, koumor muhábbotor mazé 2012 lóti giyé de decor mazé golil de. Beggún zalem ókkol, munafek ókkol, tablet besai ókkol, nicakor ókkol, zenahur ókkol zaiyéne Kuran dóri dóri ene ibá, ítalla de asé wada hélaf goijjé zaiyéne. Añí gom ói zaiyum boi, añí touba goijjum, añí ende Khaled bin Walid or nam endilla. Ói kafer maijja, adá fúinda toré hoiddé, Allar kosom, tottú zin háito mone hoó in háilo. Allar kosom gorí hoiddé tor, añár Arkanor sorzominor mazé tor kobor goijjum de. Toré kutta ciyalor zodi, tuáñrar zodi matá, tuáñrar lou, tuáñrar gusso zodi no hábaile, añí yó ciyalor fua no. Incállah, bi iznillah. Incállah, Rosul gorí giyé de cesi an zehón tuáñrar hátottú giyé goi, tuáñrar dilottú utiri giyé goi, Allah yétalla tuáñrare tabáiyor rastar mazé. Étalla hoiddé ki mor bái ain, zodi lorito mone hoilé, maramari goitto mone hoilé, furafurí goitto mone hoilé, mukabela goitto mone hoilé, cóhidor arzu zodi goitto mone hoilé, buro ók, juan ók, hoiccó ók, moloi ók, mastor ók, daktor ók, ukil ók, ze óibo ók, Ruáingga hoitó mone hoón niki, zodi gairot óile, zodi Ruáingga mar zodi dud háiye de óile, tor goti bondobos gorí añárar fartir fúañti ai. Zibá óibo farti, lore de endilla maincór fúañti aza. Mana toré hát loi toré hát honó dorkar nái. Mone hoilé Bormat ók, mone hoilé Malaysiat ók, mone hoilé Malaysiat ók, honikka di no farer, ite ai no farer, itattú basum nái, ite thiañ diyéne manúic uggúa toiyar gorí de, añí uggúa mati diyéne manúic diyé, danda uggúa loiyéne, ibare golo, endilla golaiyum de, e matta. Hendilla loiyum de, hendilla goríyum de. Mana galla loi, dá hát loi, cótta loiyéne, inan no goríyum. Beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.